te quiero, más que un pirómano adora incendiar, más que la luciérnaga a la luz, más que las larvas a la pudrición, me inspiras a cantar. Aquí en el infierno me enamoré, nuestra historia de amor hoy cantaré. Me hechizó tu forma de ser, oh mi corazón. En este viaje el amor nos guía a los dos, en el que deseo juntos podamos estar. Pues te quiero, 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 dice el tío. Cantas baladas en mi libidinoso salón. Office no es lugar para temas del corazón. ¿No ves que el que manda aquí soy yo? Tu anfitrión, Asmodeus de la lujuria emperador. Impulsivo sé, muéstrame tu pasión. Son las ingles al busto, en los anhelos está el gusto, en la casa de Asmodeus. ¡Trompeta! Chaplin, viniste a cantar tu serenata. En el escenario mostraste tu ser. Pero tenemos un dicho popular en este lugar: que solo las zorras de su corazón suelen cantar. En esta libidinosa ciudad, no me seas meloso, te tendré que aplastar. Aquí cantamos sobre pasiones y anhelos. Depravación, bestialismo y cojones ardiendo. Impulsivo sé, muéstrame tu pasión. ¿De qué sirve el amor cuando tienes pasión? En la casa de Asmodeus vamos, canta una canción que me haga arder de una vez, que sea cruda y salvaje a la vez. Tenéis semenal de rima. Que se da ya tu pasión. Yo quiero Sí, dilo ya, ¿qué será? ¿Nalbuca qué, bondage? cuidarte con amor. Pero qué gatillazo tiene. Me arruinas el ambiente. Eres un impotente que insatisface a su mujer. Alto ahí, yo los llevo viendo follar desde hace un tiempo. ¿Pero qué? ¿Blitz? Y diría que el misionero nunca se había visto tan excitante. ¿Eres Blitzo? ¿Por aquí te dejas ver? Atentos todos a ese desgraciado total. De venir tiene cojones sin relación ni amar. Normal, ya que el amor en su vida es una mierda sin par. Oh, Blitzo, salía con él. Genial ver Oxica. Me colmaba de atenciones, pero llegado mi turno, se negaba a complacerme. Un egoísta en la cama y en la calle también, sin empatía un ser. ¿Quién está a la mesa? ¿Acaso es de la realeza? ¿Estolas, eres tú? ¿Te acuestas con un diablín? ¡Mi oscuro señor! ¡Qué bajo cayó! Aún con esposa e hija. ¿Qué demonio te picó? Mira que quiere renunciar todo por con él estar. Un impulso a su vida arruinó. Esa es la esencia de la pasión. Si impulsivo vas a ser, la cabeza vas a perder. Ahora sé como que así no fue. Más aún así yo te veré en la casa de Asmodeus. Creo que estabas cantando para mí, Mox. Claro, prosigo. Lo nuestro nunca cambiará, sin tener que mentir, solo por complacer. Mis chistes ríes de corazón, no por más malos que son. Siempre estaré para cuidarte, al máximo me esforzaré. Y si tú haces lo mismo, el destino hará lo demás. Pues te quiero, pues te quiero. Oh, pero qué espectáculo de ternura ofrecéis. ¡Asco dais! ¡A tomar por culo!